mang pilio norok tamo ke nuk. Tamo swijak tong abo kaham ke poriwi naidi norok. Tabok baksa borok sawane abo hai nang nuya kogro no sawi tong hanei. Kisi sa kogro na asu kokbangi tong hanei. Abo nga khoyarpur eba agulini suddo debota mondirni mang pili. Sengnugo zefro bini dofani yakbai samung klaijagna sengkha. Pro sini ke sini kok, sini dofa, sini sinimung. Hanang pinang klaijagna sengkha. Sini maning kokya abo hai ke serzagya ungte kemana paising tangjak. Seng kwbangma nugu sini amsairogo sini jagani mungrok no phano sini kokbai ongya karei bini kokbai sajagmani. Abo hai kwbangma romdi thaiplo ha thaino salita bari. Maing tisarok no hati sora, duma sora rok. Abo hai kwbangma no seng nugu sawi sabai maya sini kok no important riya karei bini kokbai mang no sajagui tongmani. Abo hai ke tini kokborok kok 10% ahai kemawi si tangjak. Seng bini kok no mang use klaite. Ni seng nugo sini sinimung matai kotor puja khlaijak mawo sini kok no saya khlaiui benaro thepajak tongmani. Abo hai kwbangma boroni bangi sikon sa kok ngi mano phia kuthuk bai wansokwoi naikhe abo belai khene walama sungsa kok. Je maning kok borok kok no hamjagui tongnai video no like kaisa roi channel lo subscribe khlai redi. Seng sini kok kwbangma no buino simi naisugui saya wansogui bo ongya. Tango hinkhe abo sini bo kisa misa saya rok tongui mano hni ang wansogu. Tango hinkhe seng sini mung rok simino sini kok bai phar laike sanai hni ang wansogu. Seng kwbang kukno nogo bini dofani kok bai mung pharlai mani akrok bijoy komol manik abo hairok. Manipur naga mizu rokno nai naikha hinkhe borok jagani mung nijeni sakni mung borokni kokbai ni pharlai mani seng nogo. Romdi mizu rokni mung nai naikha hinkhe o mangpilio nai di borokni mung borokni kokbai bi pharlai mani seng nogo. Thaini mung sini sakni mung akrokno sini kokbai ni pharlai hinkhe belai khene sanai hini ang wansogu. Ani kokrok saya tongkha hinkhe nakardi.